Pas le moindre petit morceau de mouche de vermisseau. Une grenouille vit un bœuf qui lui sembla de belle taille. Elle, qui n'était pas grosse en tout, comme un œuf, envieuse, s'étend et s'enfle, se travaille pour égaler l'animal en grosseur. Nenni. Pas du tout. La chétive pécore s'enfla si bien qu'elle creva. Non, voilà la grenouille. Le monde est plein de gens qui ne sont pas plus sages. Yes! On a souvent besoin d'un plus petit que soi. Entre les pattes d'un lion, un rat sorti de terre à ses étourdis. Quelqu'un aurait-il jamais cru qu'un lion d'un rat eût affaire? Oh,
patience et longueur de temps font plus que patience et longueur de temps font plus que force ni courage. Un jour, sur ses longs pieds, allez, je ne sais où, le héron au long bec emmanché d'un long cou. L'onde était transparente ainsi qu'au plus beau jour. Ma commère, la carpe. Il faisait 1000 tours. Tous approchaient du bord. L'oiseau n'avait qu'à prendre. Moi, héron, que je fasse une si pauvre chair. Et pour qui me prend-on? Il trouva du goujon. C'est bien là le dîner d'un héron. Tout alla de façon qu'il ne vit plus aucun poisson. La faim le prit. Il fut tout heureux et tout aise de rencontrer un limaçon. Ne soyons pas si difficiles. Les plus accommodants, ce sont les plus habiles. Au hasard de perdre en voulant trop gagner. Gardez-vous de rien dédaigner. Surtout quand vous avez à peu près votre compte. Bien des gens y sont pris. Ce n'est pas au héron que je parle. The cicada and the ant. Hungry, she ran up to cry to neighbor Susan, why my joy is unconfined. Now dance the winter away. The cicada and the ant. La cigale et la fourmi. Il parle de vacances et d'amour et de chance et de vent d'automne. Je vous permets, avant l'autre foi d'animal, intérêt est principal. Le soleil, la mer, le ciel, le soleil, la mer, le ciel, le soleil, la mer. Oh. Et que faisiez-vous au tanceau? L'été jour, à tout venant, je chantais. Ne vous déplaise. Vous chantiez, j'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant, dansez. La cigale ayant chanté tout l'été se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Pas le moindre petit morceau de mouche de vermisseau. Maître? Maître. Maître corbeau, sur un arbre perché, tenait dans son bec
un fromage. Maître. Renard. Par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Bonjour, monsieur du Corbeau. Que vous êtes joli. Que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. Oh sole mio, oh mon soleil, la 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 la, la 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 la. Le renard s'en saisit et dit: mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon revient un fromage sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu tard, qu'on ne l'y prendrait plus. Merci beaucoup.